Atambayev жылын 1941 жылы шул Чекават айыл өкіметінің, Аравар районының Чекават айыл өкіметінің агроном учаскасында туылғанмын. 7 жашқа шыққанымда атам мен апам мені оқуға берді. Оқуды 8-8 класты бүтіп, анан 10 класста оқи тұрған мектеп жоқ болғандықтан, 10 жылдық мектеп жоқ болғандықтан, біз 20 километр алыстықта Төлеукен орта мектебіне барып оқып 10 класты осы жерде бітірдік. Бүткеннен кейін октябрь айларында бізді армияға шығарып, советтік армияның қатарына барып қызмет қылдым. Москвада, Московский военный округта. Ал жерде 3 жыл болчу алды. 3 жылды мөөнөтү бүткөндөн кийин кайра атам энем жашаган үйгө келдим. Атам менен апам анан 2 эжем болчу. 2 эжем алар турмушу менен алар бизден азыраак жерде турушат. 63 жылы окууга кирдим. Окууну ийгиликтүү бүттүм. Университетти бүткөндөн кийин Ошко Удуга келип, İçki İşler Başkanlığına yumuşka ornaştım. Birinci üretten beni kabul kılgan Adilkar'ın başçısı, benim turalı upravleniyadan başçısına aytkanken al kişi beni çıkarıp besede aldı. Bugalın Roska'nın starşi inspektörü alağız, ondan keyin sen yaxşı işlesen sen daha baykap görürüz dedi. O şekilde girip ben işledim. 1 yıl işlegenden keyin anam bana aytты, sen zamisiz начальник отдел bolasın dedi. Anan men zamisiz начальник отдел bolup, звание berdi, leytenant деген. Oşentip men bir jolu жұмышта жақсы işlep kaldım. Çındığını aytış gerek. Transport turalı, transport yönünde kişine söz olup keteyim. Transport öte kıyın boluşu. Bir жаққа бара албайдылык, кыйналатылык. Андан кийин милицияда жетиштүү транспорт аз эле. Мына ягымы азыркы салыштыралык. Азыр мына Кудайга шүгүр, эл журтубузда иштеген балдар техниканын жетишкендиги менен, алдыңкы техникалык буюмдарды жакшы колдонушат. El beni çoğuşup, elge aytıp, milisanın əveylerini götürüp, milisanın kılgan işlerini gösterip, milisanın kanday kıyın işlerini bitirgönün açıktan açık aytıp verir. Vardığı milisa menen elin ortasında abdan çoğun baynarış düzülür. Mamlaketi önüme seversin, oşanın katarında uşul jakşılıktan paylanıp, Emredinin, milisanın sazlılıkları, ministerin işlegen ministersualar, ministersuadanlar, anın hizmetleri, oşandayla ministerin özüne çok ilgilik bolsun.